Ndibulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Kumfundisi uNdabeni othethayo. Bese ngicela sigobe inhloko zethu sizothandaza. Bawo izwi lakho libukhali kunenkemba zonke ezimiliselwe enhlangothi imbili. Lona lihlaba lehlule alibuye likuwe lilambatha. Lingamadoda siqondisa indlela. Lona lodwa Nkosi lephula imithe emikhulu yemisadari. Izwi lakho siphila ngalo, sinqoba ngalo, seyisa ngalo. Sincede Thixo namhlanje Nkosi uJesu uthetha ngalo, liphilise emathanjeni wethu, liphilise enhlizweni zethu in Jesus name. Sendiyacela bangcwele namhlanje nje ndihlelelwe ukuba ndibalise ngehambo kaYesu. Andizuchila chapter na verse, kodwa sendiyacela xa unomdla wokuyazi uzafunda incwadi kaMateyu, incwadi kaLuka nencwadi kaYohane. Kulaphi khona ihambo kaYesu. Ndicela ukuyiqala ekuqaleni from ekuzalweni kwakhe. Now bangcwele kuvela isithunywa kuMaria. Oh Lord help me. Vela kwaso isithunywa kuMaria sithi, Maria, kunomntwana ozomzala, uzumbize igama lakhe ngoba nguYesu Kristu. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubemba isithunywa sivelile kuMaria. Isithunywa sathi kuMaria, Maria, uze ungaxhalabi, uze ungoyiki, ngoba lo mntwana uzomkhawulwa nguMoya Ingcwele. uMaria eqala ungayiqondi lento, eqala waxhalaba uMaria ngoba ebeselezotshata noYosefo. Na uyacinga ukuthi umtshato ungangenzeki ngoba ezokhawulwa umntwana nguMoya Ingcwele. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko uMaria waqala wamitha emithe umntwana ogama lakhe lunguYesu Kristu. Uthe kubenbe imithe lo mntwana sathi isithunywa kuye, Maria, kunomntana ozelweyo ogama lakhe linguYohane. Lo mntwana useswini sika Elizabeth. Nawu la mntwana nguye ozolungisa indlela kaYesu Kristu. Nawu incwadi yeBhayibhile inixelela ukuthi uMaria wahamba waya endlini kaElizabeth. Uthe uMaria ufika kwakhe endlini kaElizabeth. Maselefika endlini kaElizabeth, wafika wabamba uElizabeth ngesandla. Uthe bayembambile uElizabeth ngesandla, uMaria wambamba ngesandla. Waqala uElizabeth wabanjwa nguMoya Ingcwele. Ekubeni bebanjwe nguMoya Ingcwele uElizabeth, ithi incwadi yeBhayibhile, uElizabeth waqale wathetha wathi, vuya Maria ngoba babalwe, vuya Maria ngoba lento uze nayo ayiqhelekanga, vuya Maria ngoba uthandiwe ngamazulu. Ithi incwadi yeBhayibhile kwelinye icala uYosefu uyacinga ngasese, ucinga ukwala unkosikazi wakhe uMaria. Ithi incwadi yeBhayibhile uthe esacinga kanjalo kwavela isithunywa sathi, Yosefu, ungamali unkosikazi wakho ngoba la mntwana amthweleyo akakhangalale nandoda, koko la mntwana ukhalwe nguMoya Ingcwele. Ithi incwadi yeBhayibhile waqala uYosefu wothuka ukuthi uMaria uthwele umntwana kaThixo, uthwele indodana kaThixo. Emveni koko bangcwele ndiyaxelela ukuthi wathi ba uYesu Kristu ezelwe esitalini samahashi, kwaqale kwavela izazi ezazivela empumalanga
zithe ukuvela kwazo izazi zikhokhelwe yinkwenkwezi zifuna uyobona lapho uYesu Kristu azelelwe khona. Zithe zihamba izazi inkwenkwezi phambi kwazo, naw izazi apha ekuhambeni kwazo endleleni yaqale yalahleka inkwenkwezi ngoba izazi zabhekabheka ekuhambeni kwazo. Naw incwadi yeBhayibhile yangixelela ukulahleka kwenkwenkwezi. Izazi zahambe zibuzisa ngomntwana ozelweyo ogama lakhe nguYesu Kristu. Ithi incwadi yeBhayibhile bahamba bayobuzisa kukumkani uHerode, kanti babuzisa emntwini orongo, babuzisa ngomntwana ozelwe oyinkosi yamakhosi igama lakho nguYesu Kristu. uHerode wayikumkani. Naw ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni ba ezelwe uYesu Kristu, uHerode wathi makubazama zihambe izazi siyomkhangela umntwana, masele zimfumene zibuye ziyomxelela lapha khoyo. Emveni koko uHerode waphinde wathi bonke abantwana abangamakhwenkwe abagqityozalwa ababulawe. Ithi incwadi yeBhayibhile yafikelela loo nto ezindlebeni zikaYosefa. uYesu Kristu bamthatha bayomfihla. Ekubeni babemfihlile uYesu Kristu, ithi incwadi yeBhayibhile uHerode wayicimba famba umgqibile umbulela uYesu Kristu kuphelile ngaye engazi ukuthi usaphila. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni ba efihla uYesu Kristu wakhula, kanti noYohane uyakhula kwelakhe icala. Na uYohane uzelwe before uYesu. Uthe uYesu ezalwa wabe uYohane sele khona. Incwadi yeBhayibhile bangcwele uYohane wahamba esazisa abantu ngoYesu. Uthe bayibazisa ngoYesu abantu, uYohane babhaptiza. Ithi incwadi yeBhayibhile bembuza imibuzo bathi, Yohane ingabe nguye na uProfeti Isaya? Wathi uYohane hayi andinguye. Bathi abantu kuYohane ingaba unguye na uYesu, uyiyo inkosi yamakhosi na? Wathi uYohane hayi andiyo. Bathi abantu xa ungenguye pho ubhaptizelani? Ithi incwadi yeBhayibhile uYohane bathe besamhlaba imibuzo njalo wabaxelela ngoYesu ukuthi uyeza lowo undithumileyo ndibhaptiza egameni lakhe. Ithi incwadi yeBhayibhile bathe abantu besambuza njalo ebabhaptiza waqale wabonakala uYesu Kristu evela kuYohane ukubonakala kwakhe uYesu Kristu. Ithi incwadi yeBhayibhile waqale waxhumaxhuma uYohane wathi nansi imvana kaThixo ethwala isusisono sehlabathi. Ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele emveni kobetshilo baqala bothuka abantu ngoba sele khona undinguye endinguye. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko uYesu wacela ubhaptizwa nguYohane. uYohane wathi anokwazi kumkani, anokwazi ubhaptiza wena, nguwe ofanele ubhaptiza mna. Ithi incwadi yeBhayibhile wathi uYesu ngoba nguwe umbhaptize kumele undibhaptizile. Ithi incwadi yeBhayibhile uthe uYohane ebeni bembhaptizile uYesu Kristu kwaqale kwavuleka amazulu, uvuleka kwawo amazulu. Ithi kwehla umoya oyingcwele ekwiform umoya oyingcwele yehobe. Ithi uthe kuba esehla umoya oyingcwele wabe elandelwa lilizwi, lathi lizwi ekubemba umoya oyingcwele ngena kuYesu Kristu yathi lizwi likaThixo, lo ngunyana wami oyintanda mveni yena. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko uYesu Kristu wahamba eshumayela. Uthe ekushumayeleni kwakhe wadibana namadoda. Enye yalo madoda yanguSimon Petros, edibana nala madoda eloba. WayeUSimon Petros ehamba notatakhe. Ithe besaloba njalo wathi uYesu Kristu ndilandeleni ndiza kunenza abalobi babantu. Ithi incwadi yeBhayibhile ndishotnishe nje le ndaba. uYesu Kristu wahamba eshumayela, ethe kambe kwakhe
eshumayela efundisa eprofeta noprofeta emveni kokwephilisa nophilisa uthe uYesu Kristu behamba efundisa ephilisa eshumayela uthe kuba ehambeni kwakhe uYesu Kristu uthe nje behamba nje wathi kubafundi bakhe esathetha nabo ngenye imini wathi inene omnye wenu apha uzandijikela uzondinqasha ithi incwadi yeBhayibhile iyelekenqe okanye iqashiso laphuma kunye noJudas Iscariot ekubeni baliphume naye iqashiso uJudas Iscariot. uJudas Iscariot wayiphika ukuthi yena ngeza nqasha uYesu. ithi incwadi yeBhayibhile uJudas Iscariot wadibana namaJuda ekubeni bedibene namaJuda wathi kumaJuda uJudas Iscariot, nina nika ntoni na ukuba ndingathi ndininike uYesu Kristu? athi amaJuda, ikhona imali sakunika imali. emveni koko uJudas Iscariot ithi incwadi yeBhayibhile ebeni ba uJudas Iscariot bemthembisile ngemali wathi uJudas Iscariot kumaJuda, nize nazi ke endifike ndamanga phana ukuthi nguye. bahamba amaJuda ehamba noJudas Iscariot bathe egambeni kwabo bafika phambi koYesu kunye nabafundi bakhe. wafika uJudas Iscariot wamanga wathi, mfundisi kunjani? emveni koko amaJuda abesele yambamba uYesu Kristu. ukumbamba kwabo bamsa enkundleni yamatyala. bathe kuba bemise enkundleni yamatyala emveni koko bamgweba. bathe kumgwebeni kwabo uYesu Kristu bangcele ekubeni babemgwebile kwaqale kwabuhlungu kuJudas Iscariot. ekubeni bakubuhlungu kuJudas Iscariot uJudas Iscariot wabuyisela imali back kumaJuda. ekubeni bayibuyisele imali back kumaJuda wazibulala uJudas Iscariot ngoba kayithandanga into ayenzileyo kuYesu ngokuba uYesu amnikele ezandleni zamaJuda. ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko bamthatha uYesu Kristu, umthatha kwabo bamgweba ubomi bakhe. emveni koko bamthwalisa isithaba sameva, bamthwalisa umnqamlezo. bathe besendleleni beyombethelela kunye nomnqamlezo. ithi incwadi yeBhayibhile babephethe abanye izabhokhwe ezenziwe ngocingo, nabo babethi xa bebetha kuye uYesu Kristu kuba nekubuya inyama. every time bebetha ngezabhokhwe inyama iyabuya kuYesu Kristu waze wanemivimbo 838. ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko koba bembethile uYesu bamthatha bamsesibhambanweni bafika bambethelela kunye namabhada amabini. ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba bembethelele uYesu ngasekunene, esandleni sasekunene nasesandleni sasekhohlo, bambethelela kunye nasezinyaweni bazidibanisa ngesikhonkwane. emveni koko enhloko kukhona isaba esihlabayo sameva, bambethelela. bathe kubeni babembethelele emveni koko kwaqale ijoni lamaJuda elelingaboni elihlweni lathatha umkhonto lawufaka ephangweni likaYesu. lithe kubeni baliwufakile umkhonto ephangweni likaYesu laqale lavuleka ilihlo lalo. ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko ilanga lacima, ucima kwalo ilanga. ithi incwadi yeBhayibhile kwaqale kwamnyama kwasenyanyeni kwangathi kusekuqaleni kungekadalwa, ngoba ekuqaleni kwento zonke ulizwi wayekhona, kusenyanyeni kumnyama. ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba kucimile yayisimboli yokuba konke kwakukhona kwadalwa nguYesu. kwamnyama ngo-12 emini. ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni bakumnyama ngo-12 emini ilanga labe lohlulakele uYesu waqale wavula umlomo wathe
wathetha uYesu wathi bawo baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Emveni kobetshilo uYesu Kristu wathi bawo baxolele abakwazi abakwenzayo, waphinda wavula umlomo wathetha okwesibini ethetha nebhada. Ibhada lisithi licela uxolo, Yesu ndiyacela uzube nama eparadesi kabawo. Wathi uYesu namhlanje ndiya kuba nawe eparadesi. Emveni koko ithi incwadi yeBhayibhile waphinde wavula umlomo kwesithathu wathi mfazi nakunyana, nyana nakunyoko, ethetha kunye noYohane nomamakhe. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko waphinde wathetha okwesine wathi Eli Eli lama sabathani, Thixo wam undishiya ngani na. Ithi incwadi yeBhayibhile wavula umlomo uYesu Kristu okwesihlanu wathi ndinxaniwe. Emveni koko waphinde wavula umlomo wathi kugqityiwe. Emveni koko waphinde wavula umlomo wathi umphefumlo wamo kuwe ndiyawunikela. Watsho wagebisa ikhanda lakhe wafa engonanga, wafa engenasono, efela ukuze mna nawe sisindiswe. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko uYesu Kristu bamthatha bayomngcwaba. Ekubeni babemngcwabile uYesu Kristu, ithi incwadi yeBhayibhile baqala bagadisa amajoni ingcwaba likaYesu. Emveni koba begadise amajoni ngosuku lokuqala akwenzeka nto ngoba balindele ukuthi angavuka. Ngosuku lwesibini kwathulakala akwenzeka nto. Bathe ngosuku lwesithathu amajoni ayegada ingcwaba asukozela alala. Ithi incwadi yeBhayibhile kwabe sele kuvela isithunywa safika saqengqilitye elalisengcwabeni likaYesu Kristu. Ekubeni basiliqengqile ilitye waqale waphuma uYesu Kristu. Bathe bejonge ekuseni ingcwaba livulekile. Uthe efika uMariya ezojonga ingcwaba bafika ingcwaba livulekile uYesu engekho. Na ingxelela incwadi yeBhayibhile uthe ekubeni uYesu ephumile engcwabeni wadibana nabafundi bakhe wabaxelela ukuthi ndikhona sele ndibuyile. Emveni koko ithi incwadi yeBhayibhile babaleka abanye wabethe kubo hambani noxelela nabanye ukuthi inkosi yamakhosi eselivukile. Bahamba bayoxelela nabanye. Ithi incwadi yeBhayibhile omnye wabo owayegama linguThomas akakholelwa wathi I will not believe until ndibone i-landmarks esandleni sakhe. I won't believe ndide ndibona amanxeba. Ithi incwadi yeBhayibhile weza uYesu Kristu kuThomas wambonisa amanxeba ezandleni ngoba abangcwele sometimes amanxeba esidibana nawo ukuze uThomas bazokholwa. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko waqale waxolisa uThomas wakholwa. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko uYesu Kristu wabayalela abafundi bakhe wathi andinishiyi nodwa, ndinishiya noMoya Oyingcwele. Ethetha nabapostile abayi-12 wathi hambani niyokuzenza abafundi kuzo zonke intlanga. Emveni koko uYesu Kristu waqale wahamba wayezulwini wanyuka waxhewulwa. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko kobenyukile uYesu Kristu wayohlala ngasekunene kukaThixo. Emveni koko waqale wa-introducwa uMoya Oyingcwele on the day of Pentecost. Ithi incwadi yeBhayibhile ababekhona apho ngaloo mini wathi ufika kwakhe uMoya Oyingcwele wahlala emntwini nomntwini nasemntwini kwaqale kwatshintsha indlela yokuthetha ebantwini.
abantu bathetha ngelwimi zimbi. Ithi incwadi yeBhayibhile, yabe uYesu Kristu usishiye kanjalo bangcwele. Nawo bangcwele sinomthethelele ongumoya oyingcwele, asisodwa. uYesu akasishiyanga sodwa, ushiye nomoya oyingcwele. Bangcwele, namhlanje ndizonixelela ukuthi imvana yethu isaphila namhlanje, isekhona, isahamba nathi. Xa yethe wabonakala, itsho incwadi yeBhayibhile, thina sofana naye ngegama likaYesu. Xa yethe wabonakala, noba ngabonakala ngathi ngoko asiyonto, noba ngabonakala ngoko abantu bengasivaluishe, noba ngabonakala xa usinziwe ngathi wena ungumntu odlalayo, kodwa let me tell you today, sinethemba elinguye loba xa ethe wabonakaliswa sofana naye. Ithi incwadi yesityhilelo, masele buya uYesu Kristu, ingelosi zizokhalisa iitrumpets. Emveni koba zizikhalisile iitrumpets, ingelosi, kuzoqale kuvuleka amazulu. Bonke labo bentliziyo kaThixo, bonke labo baphile ubungcwele kwade kwalixesha lokugqibela, bona bazayovuzwa, bazothi bahluma amaphiko bamhlangabeze. Ethi incwadi yeBhayibhile, muzofika njengesela, umntu bevuna bebabini abantu, afike uYesu Kristu akhetha benye. Uzafika njengesela, abantu besentsimini bebabini, afika athatha benye. Uzafika njengesela, bathi beguba abantu bebabini, kusuke kuxiwulwe oyedwa. Ngoba uYesu Kristu bangcwele, masele buya, uzabe ephethe incwadi lapho ibhalwe khona zonke izinto esizenzayo apha ebomini. Wake wathi omnye umkhonzi kaThixo Shumayela, wathi yonke into esiyenzayo iyabhalwa, yonke into esiyenzayo emhlabeni iyabhalwa. Noba wenza okubi kuyabhalwa, noba wenza okuhle kuyabhalwa. Ngomhla wokugqibela, maselibuya imvana yethu, kuzawutyhilwa incwadi. Nawubangcwele uYesu Kristu uyebuya masinyane, sele zichaziwe zonke izinto ezizokwenzeka encwadini yeBhayibhile. Uma sekusondele ukubuya kwakhe, sesibonile zonke zenzakele, zonke izinto ezichaziweyo incwadi yeBhayibhile. Akho nenye engenzekalanga, sesilindele ukukhala kwetrumpet. Ingakhala nanini, ingakhala singalindelanga. Ethi incwadi yeBhayibhile, lowo uphezu kwendlu akasosehlala phezu kwendlu, lowo usentsimini akasosehlala entsimini. Ithi incwadi yeBhayibhile, umuntu asosabambelele kule ndawo selehleli kuyo. Ithi incwadi yeBhayibhile, bangcwele uYesu Kristu masele buya, uzawuza nengelosi zikhalisa itrumpet. Emveni koko bonke abangabakhe bahluma amaphiko bamhlangabeze, bonke abangahambi naye. Ithi bazogwetywa kunye noSathane, bazotshiswa emlilweni. Ithi bazawuhla emngxunyweni ongena siphelo, lapho umuntu ezohlala phakade. Moyo oyingcwele, ndake ndabona ngenye imini kwincwadi yeBhayibhile kuthethwa ngesityebi noLazaro. Kuthiwa uLazaro waya esifubeni sika-Abraham, wayethuthunjelwa emhlabeni, kodwa wafika wahlala esifubeni sika-Abraham maselefika ezulwini. Naw isityebi sabe sithuthunjelwa, sicela namanzi ngezipho, sithi sona ku-Abraham, sendicela uthume noba nguLazaro amanzi awazise, noba kungezipho. Wathula Abraham, asinabudlelwane thina kunye nani. Bangcwele, God bless you.